ស្រូវនឹងសួស្តីបងប្អូនថ្នាក់ទី 9 ទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះគឺវិលត្រឡប់ជាថ្មីមកជួបជាមួយលោកគ្រូនៅក្នុងមុខវិជ្ជាប្រវត្តិវិទ្យាបានហើយយើងនឹងបន្តចូលទៅក្នុងជំពូកទី 3ដដែលដែលនិយាយអំពីប្រវត្តិសាស្ត្រប្រទេសក្នុងតំបន់មេរៀនទី 3ប្រទេសសិង្ហបុរី ដែលមេរៀននេះបង្រៀនដោយខ្ញុំបាទឈឹមសុខគ្រូបង្រៀនមុខវិជ្ជាប្រវត្តិវិទ្យាក្នុងកម្មវិធីសាលារៀនជំនាន់ថ្មីនៃវិទ្យាល័យព្រែកលាបបាទអញ្ចឹងយើងមកមើលមាតិកាដែលបងប្អូននឹងត្រូវសិក្សានៅថ្ងៃនេះដែលចំណុចមួយគឺនិយាយអំពីសាធារណរដ្ឋសង្គមបុរីឯករាជ្យ ពីស្ថានភាពនយោបាយអញ្ចឹងបងប្អូននឹងបានឃើញទាំងអស់គ្នាតើសង្ឃបុរីទទួលឯករាជ្យនៅពេលណាវីរៈជនដឹកនាំរូបណាដែលទាមទារឯករាជ្យហើយឯករាជ្យរបស់សង្ឃបុរីនេះគឺទទួលបានពីប្រទេសណាបន្ទាប់មកនឹងស្វែងយល់អំពីនយោបាយដឹកនាំ រដ្ឋរបស់សង្ឃបុរីដែលធ្វើឲ្យប្រទេសមួយនេះคลายទៅជាប្រទេសដែលមានការអភិវឌ្ឍជឿនលឿននៅក្នុងតំបន់ហើយចំពោះមេរៀននេះគឺបងប្អូនអាចសិក្សាបន្ថែមបាននៅក្នុងសៀវភៅសិក្សាគោលថ្នាក់ទី 9របស់យើងត្រង់ទំព័រទី 148 149 បាទអញ្ចឹងក្រោយពីបងប្អូនបានរៀនចប់ទៅលើចំណុចទាំងពីរនេះគឺបងប្អូនអាចពន្យល់បានពីការបកការឯករាជ្យរបស់សង្ឃបុរីនិងរៀបរាប់អំពីសកម្មភាពដឹកនាំរដ្ឋរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំសង្ឃបុរីដែលឈានធ្វើឲ្យប្រទេសនេះក្លាយទៅជាប្រទេសមួយ មានការអភិវឌ្ឍជឿនលឿននិងមានបណ្ដាប្រទេសជាច្រើននៅក្នុងតំបន់ក៏ដូចជានៅក្នុងទ្វីបអាស៊ីគឺចង់ទៅឃើញចង់ទៅទស្សនាប្រទេសសង្ហបុរីបាទហើយមុននឹងចូលទៅកាន់មេរៀនទី 3ថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងរំលឹកទៅលើមេរៀនចាស់បាទតើសតវត្សរ៍ទី 1 ប៉ុន្មានដែលម៉ាឡេស៊ីផ្លាស់ប្ដូរមកកាន់សាសនាអ៊ីស្លាម យើងឃើញថាម៉ាឡេស៊ីបានផ្លាស់ប្ដូរមកកាន់សាសនាអ៊ីស្លាមនៅក្នុងសតវត្សរ៍ទី 15តើជប៉ុនមកដាក់អាណានិគមលើប្រទេសម៉ាឡេស៊ីនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណាហើយយើងឃើញថាជប៉ុនបានមកដាក់អាណានិគមនៅក្នុងប្រទេសម៉ាឡេស៊ីនៅថ្ងៃទី 18 ខែកុម្ភៈឆ្នាំ 1942 បាទ នៅពេលដែលខ្លួនគឺជាមហាអំណាចក្នុងទ្វីបអាស៊ីនាសម័យសង្គ្រាមលោកលើកទី 2តើវិបត្តិឆ្នាំ1969បណ្ដាលមកពីកត្តាអ្វីហើយយើងឃើញថាវិបត្តិឆ្នាំ1969នោះគឺកើតចេញពីភាពចម្រូងចម្រាសនៃលទ្ធផលបាទ ការបោះឆ្នោតក្នុងឆ្នាំ 1969នឹងនៅប្រទេសម៉ាឡេស៊ីបាទយើងមកមើលមេរៀនទី 3ប្រទេសសង្ឃបុរីមួយសាធារណរដ្ឋសង្ឃបុរីប្រទេសសង្ឃបុរីគឺជាប្រទេសដីកោះបាទដោយសារតែប្រទេសនេះគឺនៅក្នុងសមុទ្រ ហើយជាប្រទេសមួយដែលមានបង្កសិទ្ធិប្រជាជនខ្ពស់ជាងគេលើពិភពលោកបាទគឺមានប្រជាជនយ៉ាងច្រើនបើប្រៀបធៀបទៅនឹងប្រទេសដីរបស់ប្រទេសមួយនេះបាទនេះគឺជាទស្សនវិជ្ជាដែលបង្ហាញអំពីបាទប្រទេសសង្ហបុរីហើយនេះគឺជាបាទប្រជាជនសង្ហបុរីបាទគឺមានចម្រុះ មានទាំងឥណ្ឌាមានទាំងចិនបាទមានទាំងម៉ាឡេ
Anh khánh tha bởi chia chân robot sang hạ bởi ấy phía chán chỉ chân chết chân miền rồi hốt đo chết sắp rồi mối chết rồi mối phía rồi chân chết mà lề đập buồn phía rồi hay nâng chân chết tần đía phía chết bay phía rồi cái này bình ní cứ miền chân chết xinh xinh tiết mà những khánh tha phía xa đã pra nâng khăn ông bà tê sang hạ bởi ấy cứ miền phía xa mà lề Pisa Anglê, Pisa Chân, năng Pisa Tamil này cứ chia Pisa rồi bỏ và Krom chun chiet an dia để ruộng nơi nóng protein hạ bờ rây mà để dương khơi những pi và chun chia chun rồi bỏ trong hạ bờ rây và miền tiền chân miền tiền an dia miền tiền má mà lấy mà hai rõ ràng hạ bởi rấy cứ bàn bắt đạch luôn rồi có một máy luôn tranh phi bởi tế mà lấy gì nó không chân nằm mà bọn phòng bồn này học sức hẻm đại ca bắt đạch luôn tranh phi mà lấy gì nó cứ thôi là đời xã mạng chất bà rùi viên rõt đường phí cả vì muốn sự hạ bởi rấy cứ chia rõt xong bọn là hiệp môi được bọn bởi tế mà lấy gì cái vì miền ca cho cha rồi viên lục tuân cứu Abdurrahman chỉ môi năng bà lục ly khoan dù máu cứ kế ban xâm rạch bùng bái rõ tàng phí khai tây chia bà tê riêng riêng khuôn hai ai hai sẵn hạ bà rây ní có khai tây chia bà tê ai kia rìa chọc bì cha mập bọn bùng bùa nơi học sắp hẻm năng ngọc mà đại dương khơi cứ chia tất tập hiệp niệm lòng cha mà con phẩm buồn này học sắp hiếm đã đặt nón đòi lục lì khoan du nông dịch thần địa ca và bùng bay rọt sông hạ vừa rấy tranh pi bất tê mà lấy gì hơi rùm theo miền ca chọc tê lơ xa bò rồi miền giang prong rung tuyệt và những khánh tha cao ý thực thua ban ai kỳ riêng đi chân nằm ở bọn phẩm buồn này học sắp hiếm sự hạ bờ rây đa chia vật tế mít tàu nâng chia vật tế phùng toàn miên cả bị bọn ở lại niềm lòng chân ám lúc cứ ban khất khom prang prang yang khlắng vừa ai vật tế chết miên cả rích rích chùm rán lời kêu bị say đài tu sân nạ tiên ní cứ chỉ tu sân nạ tiên rồi bỏ thật là đập nôm vật tế sự hạ bờ rây nia sầm máy lúc cứ lục lịch hoàn dũ rồi con sầm lắng khơi nhầm pi à nè quất ở bên ngay tụ bảo vật tên ấy và những pi chi vật hiệp chia chân sang hạ bờ ấy cứ có tan rum chừng này chẳng chraun vừa ai bị chia chân rồi bảo sang hạ bờ ấy vừa ai vật tên sang hạ bờ ấy cứ miên cao đi chừng ran nâng bị chia chân kế ru nơi miên lẹ ngân ạ si vi lại và đam tranh pi ca khật khom prang prai rồi bảo tan đập đập nòm nâng ai mà hay ra tha bị bao dân hạ bữa đấy cứ đặt nón đòi lục lì khoan dữ để được khi màn bằng hai lục một lúc và quát ban bắt anh nha chặt tha tơ thể riệp trong khuôn sẽ được cách bật tê dân hạ bữa đấy nó ngồi miên bổng lạc bắt đầu dàng chạm rồi ha và nơi hệ tha ra chả nà dùm bọn được ọc và group này tiếng ọc group sai tiếng ọc nơi khăn ông bật tê dân hạ bữa đấy cứ trong ca đặc non trong ca rệt trong rồi bỏ lục lịch hoàn dũ vừa ai bật tế ní mà khai từ chưa bật tế muối đài miền và chia chân ru nơi mà giang viên cái đây sọc mà ní cứ chế rụp gót mà gót chia sạp bật đặc bật tế sẵn hạ bật rây pi chất mùi này dỗ bái cái nông bật tế và lỡ dương mà mơ thì dỗ bài cái nông một tê việc cô thì dỗ bài đặc nôm rồi bọc cột ta cột pra cô thì dỗ bài ở vậy khá và trong ca chùm rôn bật tê mùi ní ở khai tê chia bật tê nẹ miến bản chân rốt thả bà dòng hạ bà rấy cứ bật căn nơ rồi bỏ bật chia thăm tay à sài sợ phía hơi ẩm ná để tệ rồi để bắt cứ thật là nóng đầy cái nạ rộn một trái hai cái nạ rộn một trái nâng cứ đặc nôm đau như dụ rộn một trái
bà này cứ chia tì tì cả cái nạ rộn rây này bà tê xung khắp rây bà khi mà nạp rộn này cứ bà chụp bón lục mà lì xin lòng đài chìa câu nụ bó lục lì khoản dư nâng quát chia này dụ rộn rây xung khắp rây này bà chụp bón đã đắc nôm bà tê xung khắp rây bật to bì bì dụ phúc bà hai nước nông rộn thông mà nói này về đây chẳng hạn vào đấy cứ bàn chạy xe mà chất dập hía cứ miên chùm nguồn tay chất dập bồn bồn nét và hơi miên ảnh nát chùm nguồn trăm chân em hai xe mà chất này dập hía này cứ chất đặc tăng đòi rật thả bị bá mà này cứ dự rụp nông ca chung dập hía và hai này cứ dự xe mà chất dập hía rộm thêm lột bà Lý Xuyên Long đã chia nhiều rộng trầy nâng chia nẹ đặc nôm tí sĩ ca bà cả nạ rộng trầy bà hai nhiều rộng trầy thì mỗi chia bật thiên cả nạ rộng trầy đã chia tăng đào sập hìa chẳng nhiều rộng trầy ca chân bị ca chia đào sập hìa hai bị chia chân sẵn hạ vào đấy cứ chia tăng nẹ đồng nàng rồi bọc luôn đây ca bọc chân nào cả bao nhiêu nó chưa được đầm nang đi đầm nang rồi bao luôn chia sẻ cầu mà ba hai bên tây sừng hạ bờ rẫy cứ từ đất ngon đòi cái nạp bạc tiền mối cốt cứ cái nạp bạc sinh cam mà phía bị chia chốn chia cái nạp bạc đất ngon và đòi lục lý còn dù mà này cứ chia rụp lốp hay này cứ chia rụp lốp Lý Xuyên Long này sẽ máy bắt chạy bán bây giờ mà mơ bí chút bí thả nạc đất nôm cầm bùl bà dương nâng khơi ta miên thả nạc đất nôm nạc là đài chia nẹ cho rùm chùm náy đồ sầm khăn thưa ai bật tê sầm hạ bò rây khai tới chia bật tê mùi miền cả bị vọt chuyên lươn bạp đi một đòn lần sắp ngay thì mới cái dương này dùng bị lục lịch hoàn dụ tại một đón bà quát cứ dịp bà nhu vọt là miền chùm này đang phù mà quát sắc xa nơi bò rợt tết cứ sắc xa nơi bà tế ổng lế hai chia nẹ này dô bài bà cọp đòi chăn tẹ chia nẹ to su dòng xuất xóa nhằng miền ca lẹ bằng phù hai chúng nên bỏ cốt cứ chấp bạp và bình định chấp bạp để cốt bàn để riêng chọc nếu ai bên đây ổng lễ mà này cứ chia rụp lộp và cả vì nó không mê rụp lộp chạp bàn tay bà chấp bán cứ cốt được tuôn một nạp hiếp hai nơi không chứ nằm phí bọn đập hẻm tiếp bí cứ dường như ổng phí lộp cô chục tống và cốt bàn cho cần cặp đồng này anh chị này dù rằm trái tí bì bằng tòa bì này dù rằm trái tí môi lục lịch bằng dù máu bà hai quát cao nó có nông cửa xa chân kỳ cao môi nên thay tí mà phải khai ưu sử phía chân mà bọn bồn bồn nói sai sắp môi quát bàn sắc xa này sắc cao lịch chi lại dân hạng bồ rấy nó có nông bất tế dân hạng bồ rấy tại mà đó hai nướng bàn bằng tòa và ca sắc xa và nơi ai sắc rằm rịch chúng nên mặc quát cứ phần này sẽ được kịch bà hai ca lăng căn đầm này chỉ là dựa rằng trái tí bì đó bọc lục cô dục tống nó cứ thôi là đại miên ca xâm lòng bò bì lục lì khoản dũ nơi cái nông thay nú chào mà bọn bồn bồn nơi cao sắp bí bà đại bàn phút đo xâm lên chỉ ai chỉ chăn đo ca tục chất ở quát với chia bà nếu rằng trái nâng chìa kẹt lịch hạ bạc sẽ cầm phía bây giờ chốn đa đầm náy ní kì chưa đầm náy môi đọt thống mà nâng miên ảnh đẹp bồ tiếng nâng nông chua cả nạ bạc sẽ cầm phía bây giờ chốn tiếng nâng nông bà tế xung hạ bồ rây tiếng mùl mà bàn chân khlâm xa này mẹ riêng bỏ dương lời chùm lạch mũi nâng chùm lạch bì miên tài bản nắng bà lấy dương mà mơ xùm nua nâng chùm lại bỏ dương mà đón ta xa thiên nạ rõ rằng hạ bởi bởi cả ai kia điện như chân em nà
chúng Satyanarat Sanghabarai ní cứ bậc ca ai kể riêng nơi chân nam mà pon phẩm buồn rồi học sụp hiểm đòi bẩm bài tranh pi rót sầm pon nập hiệp và rót hạ pon rụp bao vấn đề mà lấy gì nông chân nam pon buồn rồi học sụp hiểm nâng đòi miền ca prom priang khnia ru viên lục ly quan yu nâng lục tuân cu abdurrahman đại sa tai bà rót sang hạ bơi nơi bên đó cứ sự bố từ đáo chân chết chân mà chúng cứ rót hạ pon mà lấy dịp sến cứ sự bố từ đáo chân chết mà lấy bà ta nếu rót trái tim môi sang hạ bơi trên đường này bản chân dương mạnh đăng hai ta dù rõm trái tim môi đọc bỏ sẵn hạm rấy cư lục lì khoản dũ bắt tỏa bì quạt tiêm tia bùm bay rõt sẵn hạm rấy chanh bì bà tê mà lê dì mốc nếu không xa mà bọn bùm bùa nơi học sụp hẹm nắng rồi rụp quạt ní có bán bà la ơn thuơ chiên dù rõm trái chắp tăng đi phê nâng mộc và hô đó xa mà bọn bùa nơi cao sụp bí tơ miên cao phá lạc đồ đùm này ní tê tự ai lộp gô chọc tông hai bài chấp bán cư nhiều rõm trầy đọc bán sẵn hạm rấy cư lộp lý dân lòng đài chìa côn rộp bán lộp lý khoản dấu chẳng dương sẵn lộp khơi nà chập bì chân nam mập bán phùm bố nói học sập hẻm mọc tơ lưng chân nam bì bán mập thay mối ní nhưng khơi nà miên cao bạc đô nhiều rõm trầy trầm tê bây rút rùm tàng lộp lý xin lòng và con tái tôi ơi bật đây mùi ní miền và ca bì bọt chuyên lươn đời xa tay thân đã đặc nòm này bật đây ní cư miền trong này đang chơi chết mà nâng miền mà nè dịch ca nâng cao bật đại nhà của nông ca ạ bì bọt bật đây sẵn hạ bởi rây là cực bì xài bà số mà con bà sân chia bọt ôn miền sùm nua đi coi chùm ngó từ lỡ lâm xa này mê riêng bỏ dân khai đi cứ bọn bọn ai khẩm ăn bán này khẳng cao này thay xa lạ rồi bỏ dân chỉ trong cao lục rú chun bò ai bọn bọn thật thuốc bà này sức hiệp đó chỉ phát ngay bì chùm ngư Covid chẳng rãi nâng cho ruộng ạ đồ hoạt bà bị thiên là ca bà bay ca bia nâng bay công rồi bỏ đi ra tha bà nâng khách khâm răng rai sắc xa riêng sốt đồng áp nha nằm bấy tựa bàn châm nẻ đắng cho ruộm và thuơ chìa câu lọ và bò rọt lọ và nâng nóng xung cung và xung ọc cần.